Hello and welcome to GW Morning Digest. Etia laga dunia te sob manu nimite sobse zaruri aro khas cheez tu social media ase. Social media users bari ja upor youth khan laga mental health te dangor impact hua laga US Surgeon General para concern uthaise. Surgeon General Advisory on Social Media and Youth Mental Health para jawan manu khan logote social media istemal kura aro bhal para nohoma laga connection thakibole janaise. Notun national study para screen time aro sleep pattern upor hoshiar dishe. Researcher para koishe ki adolescents laga jiban te bhal para homabole tu bishi zaruri ase. Kintu etu para taikhan laga physical, mental growth aro development ke support kore. Study te janaishe ki notifications on kuri kena nahoile bi silent mode te rakha para bi homa te diktar de. Juntu homa samay phone tu pura puri off kuribole koishe. Researchers para sleep pattern bia kuri dia laga kunba karan koishe, gute bedroom te TV nahoile bi internet connected device thakile te sleep durations tu komti kuri de. Phone ringer on, notifications nahoile bi vibrate para homa disturb kura janaishe. Report hisab 16.2% adolescents khan phone call, text message nahoile bi email para sleep pattern bangai dia upor janaishe. Researchers khan para homabole samay social media nahoile bi electronic devices khan istemal nakuribole janaishe. Researchers khan para data examine kura te janaishe ki 9398 preteens khan adolescent brain cognitive development study te hissa loishe. Adolescents khan phone notifications logote bishi sensitive hua janaishe, jun para bishi wala alert aro activate hobole de. Manu ekta laga jiban te adolescent development tu ekta challenging time ase. Gute social pressures, physical, psychological aro emotional badlav khan hoi. Aro sleep pattern para physical aro psychological health te dangor impact kore. Etu factors khan sob sai kena youth khan social media istemal kura te bishi hoshiar thakibole janaishe. Etu ase aji laga Morning Digest segment te. For more news and updates, keep watching Global Window. Emporium Nagaland is India's premier aviation, hospitality and cruise line training and international job placement consultancy. Trained and placed over 20,000 youths from Nagaland in prestigious international brands. The only institute in Nagaland that hosts top airlines, cruise and five-star hotel campus interviews. The first institute to conduct international cruise campus interview in Northeast. We are open to students of class 10 and above. Emporium provides 100% placement assistance, empowering educated unemployed youths with global opportunities.